Palestinian SINGBU ATOPPA MAFAM AMADA LEINABA SINDOKHRABA TUNGDA Gazabu United States na Lousillagani Haina United States ki President Donald Trump na Laothokhre Gazabu Lousillaba TUNGDA MAFAM asibu Middle East ki Riviera ama oina senggatuna thamlagani haiki Donald Trump ki wafam asi Israel ki Prime Minister Benjamin Netanyahu ga unaraba TUNGDA White House ta wangangba amada khanghalakibani Donald Trump na makata na haikibada Gaza da Senmilon gi saukhat thorang kaya paikhatuna naha kaya thak pibada natana mafam aduda leiriba miyam gi leifam yung kai kaya su senggotkani haiki mahakna mafam aduda yung kai kaya kaikhibagi amang ata sengdokpa natana Pokaidana leiriba bom amadi kutsukulai kaya sungsu sengdokpasu hauragani haiki Donald Trump gi wafam asi Gaza bu lausinduna leiriba Palestinian group Hamas na awang bathakta yaningdaba ulakhre